O Arjun, ani bihikno tuni rwphaidi. Amo nini bachwi se. Nangkhai ang nono tei alka bwrwi nai rinai. Tobo nini bachwino nwng tuni rwphaidi ani bihikno. Arjun, pa, nini omo le ang nugwi nono ma rwngjak suka, nwng ba bui lukurok naikha khe nwng ba bui bai sira yapha tabwi mwnwijaknai ble, nini omo swi rok hai system wng tongkha ble, nini omo swi wak rokni hai system. O jaga o thangkha khe aro bo nukha hwnkhe aro bo naithotok nukthotok, aro bo tongkha khe aro bo chathotok hai nwng ba sire nini bachwino nwng bai amo arike twlang thangkhe riphaidi twi nwng oino sikla phano nai man blasa. Nini omo le bui nukha hwnkhe nini omo nono nukha khe bui, o ma, mo bini bachwino khar twlangnai se ble. Hini bui ba nono nukha hwnkhe ba khas kharan ble. Bwskang twi khaya uklok twi se ma kharan hwnkhe kaite twi phone se bui kharan nini omo nono nugwi ang sikla twi twi nwng bai kaijak ya twi twi. Nini bachwi kaijak twi twi nwng bai sikla twi nwng ari nahakhe nwng ba tei dunia bwrwi nujak liya de. O Tripura aswk area kotor o. Nwng bahai amo arike bai nahakhe nini omo le. Boma hai bwkharok twi khena nijini bachwi hwnkhe buma si bwle na. Nini hai phano nini bachwi no nok kaisa twtwi nwng bahai arike twlangkha riphaidi nini dara no ri riphaidi nwng bini bwsa bo kaisa tongo chikon tiya 3 bosorni jaga bwsa bo ri riphaidi nini bachwi no nwng bahai amo arike ro twlang nangkhai ba nwng bwrwi nukliya hwnkhe ba chwng phano nai nono mono hada hamjak chara chajak hinwi swngkha ba ang niji phano sikla no nono bo chajak hinwi phano ang phano swngwi ya nwng tuni phaidi nini bachwi no tini nini bisingo no tini riphai maya khwnani bisingo no tuni phaidi nini bachwi no nini omo bui lukurok naikha hwnkhe nono ba lachimi singcha bui wngjak bainai bwle nono bo nono bui bwrwi sikla rok nukha hwnkhe sire nono bui nukha hwnkhe mo ba bini bachwi no kharnai se bwle se hinwi bui nono nugwi kirijagwi bui khas kharbai nini nwng bai kok sanai se tonglak nini bwrwi sikla phano olo mo nwng tabuk nai khe nwng bo sak sak nukjak gano nwng bo nuk gano nwng bo sai mano nongni o tomung ni chamung nongni oro je nukma rokno bui bo sai mano nwng bo thang thang nwng sak sak nwng nai naidi tini le nuk siwano bwla nwng bo nwng o bwrwi no tamo khe tang charwnani nono bui nukha hwnkhe hajira rok phano se bui nono nahai niya nwng tamo khe puji chanani hajira se bui nono nahai ya hwnkhe nwng bono rang manwi le nwng bono mairum Hajira le bono tangwi nahai yang nai. Hai, bini bubachwi no se bo khari twlang nang hwnkhe ba bwsa gwnang no se bo sikla twi twlang hwnkhe ba ani bihiya hinwi bui hwnkhe a je hajira twlangnani bini bihikno phano bo twlang phano manano hinwi bui hajira nahaglak. Oboswk khai wng thanai bo. Bo hajira malik phano se bono ang nono hajira phano nahaya hinwi bo sai ma kwlangnai. Nwng olok ani bihikno phano nwng twlang thangna sungnai hinwi. Obo hai. Hwnkhe ba bui ba sabo bono hajira nahana sa. Hwnkhe bo bwrwino pusi bo chari maya ble. Tangwi charnai se bo. Rang khe boro manai. Bui hajira se nahai bo boro rang mano ba. O sorogo buini thela rok gari phano soi chana phano le. Aro khe teibo se bui kwbangma nuknai bono. O ma, bini bachwi no nahanai se ble, mo bo bachwi no khok tongnai se ble. Mo gana phano bono twi phano riri glak ang. Simin bosa phano thaisa phano ang dari glak bini oro. Hinwi kubuni borok no se nahaban twi. Arjun, ta wanadi, nono ang nai, nini nono bwrwi, nini dara tongo, ang bumung Samulia Debbarma, nini jora tabo tongkho, nwng mane bwrwi ma bagwi ta wanadi, nini bagwi bwrwi nai tongo ang nwng. Ang bumung Samulia. Nini bachwi no tuni phaidi, nini ang darani bihik no, bini nogo tuni phaidi, mane nono nwng bwrwi nakha ba nono chwng nai dai pas. Ai Arjun, nwng to sikla bwrwi maliya tai. Nono bwrwi randi bai no chwng nai ri bono. Bono tabuk bini bachwi tuni rwphai khe randi bai nai rw sinai na? Nai rw sinai. Bo bwsa nang se twlang hwnkhe randi nai mari nai bwle bono, ha? Bwsai kwrwi nai rw sinai. Nai rw sinai cha. Bo to buini bwsai gwnang, bwsa gwnang twlang thang hwnkhe bono randi rutuk ma rwnai bwle. O randi rok khe bono tai nana sino. Nahara no. Bil, bole sikla khuka. Khe muani pha mano ni. Sikla do bo tei maliya na? Maliya. Karon dag nang thangkha ba. Goda. Randa no tong khable bo bwsa gwnang twlang thang khe randa ya de bo. Engkai nwng nini bachwi tuni phaidi. Apai tang de yong. Nai. Naka bono posom bosoni boro sula kai na kya. Yang bwsai rok bibiro to nang nong ha, apni khe ta tong di. Nwng bini tam khlai? Buyung. To o je twlang thangnai abo nini kwgwi da? Je twlang thangnai amo ani kwgwi no ani mwnai. Bihik no khari twlang nai se? Ani bihik no khari twlang nai mwnai Arjun, ani kwgwi no. Ekdom nok kaisa da? Nok kaisa ani mama ni bwsla bo. O, ang ba tam o buma kaisa ni bwsa da hinwi se. Buma kaisa ni bwsla, mami chikon ni bwsla. Bwswk chalai ba Arjun khe bwswk chal nong nok bai? Bisi chalaiya, bisi chalaiya, gana gana no. Gana gana nokhla kaisa da? Nokhla kaisa mane no, nuhunai khanai tong ta. Bwswk chalnai yang borok bini nok Arjun ni? Arjun nok yang, Arjun nok ko mwswk bai. O mwswk rwngano, o segun bagan no mwswk. O, iko buphang kotor swk da? O buphang, o mwswk, o segun bagan no mwswk. O, ko. Oi, hingke je khna hota na? Khna horo. Acha, obo khe soi soi nini mama sa jla hai da? Ani chikon ni bwsla. Ani mwnai Arjun. Nok kaisa si ta norok na? Nok kaisa ta hwnkhe ang hwnkhe bini yong bwrwini bwsla ang. O khebo uskango se khwnai phaimani nijini mamani bwsla nijini kwkhwi. Bubasini twlang khari thangmano oro tei kisa kwsa khna phai piuka. Nini bihikno khari twlangmani koi din kakha? Tini bai 4 din kai tongkha. Bo roibar ni 7ta ni somoi bo twlang wngo kharwi bini basino. Cholilaimani khe koi bosor kakha borok? Borok cholilaima khai amo to 5-6 mas rok hai wngano ang buini kok khnamani. Sabo sa nono? Sanai ko tamhinai parani area ni borok no kisa misa. Sabo nono sa? Amo hinkhe ani baisongno sao. Hinkhe tam hinwi sa? Nini bwrwino tamo motwi motwi phano kusu thama rok nugo, dukano thama rok nugo, bike kawi rok thama nugo. Hinkhe nwng khel kwrwi ja. Nwng sai Nono sapai khe ta? Nwng sai ja man hinwi ano swngpai ta. Bui saimanwi nono sapaiman pore hwnkha hwnkhe nwng tam khlai khe nini bihikno tam hinwi swngkha? Mane ang ani bwrwino swngkha aphuru motwi motwi mane nwng mwswk dino dukan thang himla motwi phone bai mane Arjun bai norok mama song nukpho. Hinkhe mama ano kisa sai rohorkha, hinkhe ang ani bwrwino swngpaikha. Hinkhe? Nwng aro mane miya sarigo dukan thang himla. Hinkhe mama song nukpho nono. Hinkhe o sangrok bo nukpho. Atini mama song sai rohor. Hinkhe ang ani bwrwino swngkha. Hinkhe ani bwrwi sao. Ang thaya bwle, ang eko masong dukan jora mang thango. Ayang rok ang thaya bwle. Ang dukan boi buphuru thangbo cycle kaui. Ati hinwi bo sata. Gosiya ta? Gosiya ta to. Hinkhe nwng tam khlai kha nini bihikno? Hinkhe ang bono, hinkhe mama song dino nukjak hinkhe nwng bahai soijo kok saya. Hinkhe nwng boi si line tongna. Hwnwi ang kisa bono sajak wngkha aphuru, chwng walaijak wngkha, nwng boi choli tongna. Walai khe norok? Chwng walai kha. Tamni walai lai? Nwng mane nwng nono bui si nukha khe nwng bahai chalak sa no. Ano soijo kok sana bo nwng. Ang nini bwsai bwle ang buya bwle. Nini bwsai nwng tamo soijo kok saya. Hinkhe? Hinkhe bo sao. Thaya hinkhe nwng saimaya ba ang thaya. Ang thaya ang masong dukan jora mang thang ang. Bo khe kisong gosiya ta? Gosiya ta, bo gosino saya. Tei buino nuknai je tong nini bwrwino. Bo bai line choliwi tong hwnwi. Boi line choli tong hwnwi boino bui. Mane kisa misa sanai rok mane tamo hinani bui kisa misa nukbai pho parani borok rok bo. Koi jona rok sakha na nono? Hinkhe dui jona sakha. O parani mang? O parani. Borok khe tamo nugwi sa nongno? Mane boi kusu tong tonglaio, phirikhe tong tonglaio. Hinkhe chengra thwngma rok nukno? Chengra thwngo, haino basi basi hini chengra thanglaima rok apni rok nuk hinda. Hinkhe parani rok baino sao. Hinkhe borok mungsa swk wngnai ta hinwi bai khe sata. Hinkhe beno mungsa swk borok beng beng lai lai do, borok kusu ang borok kusu nukma balokha. Boi mang, boi mang. Non sai khna ta? Bai saka ta. Hinkhe nwng tamo khlai khe ja? Hinkhe ang saka, nwng abo amo to bai ano sabai ang saka hinkhe ang nogo hai ang ani bwrwino do. Hinkhe ani bwrwino ang swngkha. Hinkhe tamo nini khobor onek khnama ano bari bar bui sabai. Modi phano sai ho, modi phano sao. Ang tamo bari bar nini khobor khnama juda. Hinkhe nwng mane tamo nwng ating haja. Mane ang nini bwsai da. Nwng sabai tongna bagwi, nwng sabai life thangna bagwi nwng uansuk. Nini cherai khonai gwnang. Nini tongmani onek ang mane hamya hamya khobor khnajak. Hinkhe ang to mane norokno aijak rwng bai se ang to ang buini hajira khaima tongyo. Satung satung hinwi watwi watwi hinwi. Ang phungo thangwi sarik si nogo sokbaio. Baiju mai kham twlangwi. Hinkhe nwng nogo tongwi ang aji twi bai khe nwng nogo songwi songwi chanani aram khai chanani bai. Nono ba ang kunu si khairiya nwng nogo mangsi tong tong. Atwi hinwi ang nono aji tongna bwle, nwng bahai atwi rok wng tong. Atwi rok hinwi bujok kha tene. Amo hai rok, amo hai rok, atwi amo hai rok lama o yapri ta sidi hinwi ang bono sata. Norok bubulai khe waisa phano o gothona twi ne tangwi ang nang ko ni chwlai ma choli hinwi ne. O gothona twi khe chwng mane bulai ya kho. Mane chwng bukhuk simi haino salai tong ta. Wada walai khe waisa phano. Walai ma to walai khe. Hwnkhe tabuk yak twi se chwng aswk bulai ya. Mane bukhuk bukhuk salai ya hino. Phungsa phano buya? Mane bukhuk bukhuk salai phungsa phano buya. Acha, aboni pore hwnkha khe norok kok banglaimani pore hwnkha koi din ni pore kharkha bo? Chwng kok banglaimani pore hwnkhe ko tamni nani ek sapta ni pore hwnkhe bo kharkha ta. Aphuru roibar. Arjun khe nong ro berai tongphai, besir bhag nwng tongphuru rogo? Ang tongphuru rok hai to bo nai thino ano nogo tong hinwi da sogo. Hini berai tonglai no hinwi ang bai no ano so sobai bo. Hwnkhe chini ayang twi bini lama bwla, nogo thana khe chini nokhla twi ma thango. Chini ayang twi ta. Hwnkhe da sogo hini hai sago berai tonglai na. Ani dukan parok hini berai tonglai na. Hinwi bo ano so sobai ta. Acha, hwnkhe ang aphuru saka, do thanglai tong mwnai, naisingwi rano bo. Iko ang bo ahini berai tongni tongo tini kam kwrwi bo hinwi abo kam kwrwi somoi rogo ta. Nwng saimaya phuru khe bono nogo tubui tono na? Ang saimaya phuru khe ang to aphuru mane buini kamla khaina thangjak. Hwnkhe bo aphuru bono nogo tubui tongphai, tamo khai tong, amo tang sa. O Arjun se, nwng bono cholio hinwi saimaya sin swkang, bo nini rogo berai tongphaio na? Nwng bai berai da tongphai? Ang bai mane berai tongphaio, waisa waisa berai tongphaio. Aswk mane legora berai tongya. Mane waisa waisa haio bo. Hwnkhe ang to ang bini dara hwnkhe bo ani mwnai hwnkhe chwng phiri khe tonglaio. O Arjun no khe nwng khe da hwnkha sa, bai khe nini bachwi bai nwng cholisa hwnwi. O Arjun no ang Mane ekdin swngkha, ang salsa swngkha ta bono. Mane Arjun, nono nwng bachwi se kwlai tongo, nini bachwi se. Nini dara, nini da kotorni bihik se bachwi. Nwng do thikno bachwi phirigwi tonglaidi. Amo hairok tamo, mane kisa misa khnamani bui nuk phunukgo, a hairok thamorok. Nwng khe bachwi hinkhe nwng aswk kuluk se tongno kok diba. Do haino nini tongmani do tongdi bachwi kara thwngdokba, kok salai tongdi. Hinwi ang sa ta bono. Acha, hwnkhe bo khe tamo sa Arjun khe? Ang dara ang kunu belai bachwi, bachwi eko dogano kisa kisa haino thana hwnkhe bai dogano eko berma mosorok somrok naina hwnkhe ba, hwnkhe bachwi ano logi sao. Hwnkhe ang aphuru kisa bono thangwi bai twi hayo ati hinwi sa ta. Acha, soi soi da borok kwnwi khari thangsoka nwng bai khe saimankha borok kwnwi khari thango hwnwi? Borok kwnwi khar thango hwnwi, mane eko chwng ayang o tamo hinani eko yongni bwsla, bo kok ma sakha po. Sabo kok ma sabo ko? O Arjun bai Nomita Tripura no kharo hwnwi norok bai khe saimankha? Borok saimankha hwnkhe borokno phone khai phuru, borok ano kok, borok bai kok ma sakha ang. Nwng call khaio? Ang call khai borokno. Sabno call khai? Arjun no. Buphuru call khai? Sombar ni sarik ni 7ta digi. Acha, tamni bagwi call khaimani nwng khe? Mane borok thangwi khwnawi ang call khaimani, borokno swngkha norok borokno swngmani, borok ang phano jaga thik se ano. Nwng Arjun bai de kok ma sa Nomita bai? Borok kwnwi bai kok ma sakha, borok kwnwi bai no. Arjun bai ma sakha, tei bachwi kok ma sakha eko. Bini bihik bachwi bai. Acha, o Nomita khe tamo hinwi sa, Arjun khe tamo hinwi sa? Borok khe sao, norok borok hinwi swngmani borokno borok sao, ang borok tabuk sao Guwahati sao, Guwahati waisa tongma hinwi sao, borok jaga thik se ta. Sab sabo? Abo khe bihik sao eko, bachwi sa ta. Am pore Arjun. Am pore Arjun bo sao, bo sao Agartala waisa sao, waisa sao Guwahati sao jaga thik se ta. Aboni pore hinkhe? Aboni pore hinkhe Aboni pore kok da ma saphikha tai? Aboni pore tai kok ma saliya. Adin tai tamo kok salai norok? O dino bisi kok ma saliya, borok bai khum ma sakha na, 3 minute hai kok ma sakha na, borok phone cut khe rikha. Aboni pore kok da call khaiphikha norok? Tai call khaiphiliya, aboni pore borok call khaimani tai phone receive khailiya ani. Borok kwnwi no ekdom confirm? Borok kwnwi no confirm. Nwng khe thana o se thangkha? Thana o to chwng thangjaya kho, mane borok thangmani, mane eko chwng gana rok mana hinwi chwng rutuk tonglaikha, hwnkhe thana o kunu FIR khaijaya kho, hwnkhe chwng gana guri de mana hinwi mane kunu mane logi logi khai kho ta, gana rok manjakno hwnkhe borok bisi hajal thai khona, gana rok manjakno hinwi chwng mane thana rogo aswk FIR khaijaya kho phatsa. Nini khe bo phai khe narwk phina da nini bihik no? Ang to cheraini jala bai ang narwk phina hin tongo. A cheraino nukhaino ang mane bwkha mane tikiya, bwkha ani ekdom mil malang thango. Mane bwkha soi tongmaya ta ang. Thana rogo thana da? Thana rogo to mane eko tabuk, thana rogo to thana thaya hin tongo ang, thaliya hinwi da. Acha, saimankha ba borok kwnwi thango hwnwi? Saimankha ba bono already borok kwnwi mane logi kaklaiya hin chwng khnakha hwnkhe ba saimano, saimankha hwnkhe ba mane thaliya, thana nangglakha hin ang khe hin tongo ta. Acha, thik ase, hwnkhe mo hwnkha khe Arjun ni bini ama, omo khe bini babu, hwnkhe bo bai kisa bai khe nini chwrai twlang thangmani nwng tamo sana muchung? Bini bachai se twlang hama ba taisa kiphilwi phai thung hin ta, tai tamo sana sa ang ba. Nwng khe twi phai khe hwnkhe hamjwk songna da? Songya tamni ang song tongna sa, ani bai ni bahamjwkno ba ang tamni hamjwk song tongna sa. Bini dara no, dara no ri phai tu ta bini bachai no tubui. Kak se maya thwis thwilai ne hinwi hwnkha khe tamo bahai borok kwnwi no kai rwnai? Kaiya, tamni kai tongna sa. Bini bachai no ba tuni phai se tu bini dara bai, dara bai. Tamni bini bachai no bo ri tongna sa, swkak ri wan ta. Borok kwnwi cholwi tongmani norok khe sai de man, bwsai chong do 5 mas 6 mas kakha sai mano hwnwi norok khe tik sa man. Chwng ba boro tik mano ne chini bwsa sai maya, chwng ba bwsa sikla bini sak bai aro thang tong, bini dol bai da berai tong, chwng ba boro sai manai borok choli laima rok ba chwng tam hin sanai. O Arjun boyes khe bwswk wngkha? Bini boyes bwswk no tong, boyes kom no kho ta. Bwswk rok kakha nini chwraini boyes? 26 bosor wngkha na ani chwrai. Tam khlai tong bo? Tam khai tong bo bai ko buini huk rogo yagulo thang tong jati tam tikhe khai chai tong ta. Por liya? Por liya, por ya ka. Yakung balkha bini yakung lama balkha bla. Nwng le tam sana muchung kisa phano sai de man. Nini chwrai, nini chwrai je onyo bini bachwi bai choli tongo, onyo bwrwi bai, kaijak bwrwi bai choli tongo sai de man. Ang abo kunu hum sai maya. Sai maya na? Maya. Bono khe alada nogo da ton, norok nok kaisa da? Nok kaisa, chwng nok kaisa tong ta. Hwnkhe yango nini bihik bai de nwng walai tongkha, Arjun no bo hwnkha, nini bihik no bo hwnkha, hwnkhe bono khe tangwi saliya bo buphano, nini bwsa omo hai wng tongkha, ani bwrwi bai se choli tong bwle hwnwi. Aphuru mama sono, mama, ani mama chikon sono, mane ang sanai hwnmani no, mane a hor rok do, mane somoi maya, somoi maya wngwi ang mane hor thukani thangjak yang tongkha ta. A je somoyo je chwng walaima somoyo ta. Nwng sai mas aswk tam somoi maya mang da 5-6 mas kai thangkha? Mane ko amo to 5 mas, 5-6 mas kai. Nwng sai man koi mas kai kha ba? Ang sai mani ko tai mani kisa kisa buini khukti khna ba mane aptwi hai aswk wngya na hin tong ta. ta 5-6 mas ni ojon hai ta. Tangwi saliya. Bo hano. Kisa o chwraino domon phan khlai di, phophan phwrwng di, bini bachwi bai se kubului tongkha bo ani bihik bai, bahai khe bini darani bihikno bo bonana onyo bwrwi bai phan kai rwsidi bono, obo hai rok nwng tangwi saliya. Aphuru ang sai rikha, hingkhe mama sono sai rikha. Samno bini mama? Mane bini, Arjuni bini baba no ta. Bono saka? Sai rikha, hingkhe iko, hingkhe mama sono ang sai rikha, hingkhe Tamni sa? Mama iko, nang noni mwnai Arjun, mane bini bachwi, mane kisa misa bui hai nukpho dogano thangphuru mane hai kubul bai berma nukpho. Hingkhe amono mama nwng kisa bono kisa sawi bujuri mwnai bo, nang nong mwnai no. Mane bo bini bachwi atwi rwng tongo hingkhe ang mo saka. Ang niji bini dara kotor bo saka. Acha, acha. Hingkhe ang atwi hin Arjunni bini baba no sai rikha ta mama chikono. Bono da? Acha, nono samani pore hingkhe nwng khe tam saka? Ang ano saya. Ang thaisa phung sapaya. Bo sapama mane o ngo se, o je tlang hangka ni mwnai Arjun tlang hangka ani wngkha bwrwi no hinwi sao. Thangmani pore de sa? Thangmani pore se sao. Tlang hangka, hingkhe tlang hangka ba, bai tlang hangka bini bachwi no hinwi sa ta. Abo se. Thangmani dino, thangmani pore de sa? Nini bihik khari thangmani pore de nwng sa bono? Sombarni sarigo sayo. Ophuruni kok saya bwle nono do. O je khariya sini swkang, borok je choloi tongphuru, aphuru se nwng tang buma buphano saliya. Aphuru khe ang sailiya, mane aswk choliya na hin tong tang, mane sajakliya. Au derai paikha hingkhe sasikha ta na. Aswk choli glak hinwi ang saliya, derai paikha to au. Mane tam hin. Acha. Nini bwsa khorok bwswk? Ani bwsa khoroksa wngkha. Norok hamjagwi da kaijaklai? Chwng hamjaklai kaijaklaio. Hingkhe ani bwsa khoroksa wngkha 3 bosor, 3 bosor kakha. Dud se khaikhe kho? Dud to kaksiya kho, hingkhe horo khe bumano abuk dud chawi kisa kisa mane ma ma hinwi kabo. Borok nongkhormani koito somoi rok nongkhorna kana? Borok nongkhormani roibarni sarik 7ta somoi nongkhoro. Nwng bagwi saimankha 7ta somoi khwnwi? 7ta somoi mane ko cherai, aphuru cherai ani gana ko cherai masong tongo. Hingkhe cherai mane dugan hayo, hingkhe ang aphuru time naisikha. Koitang ha tabuk gan cherai ma ma hinwi. Nwng khe bo jaga nini bihik thangphuru? Ani bihik thangphuru ang babusong dogano. Bo dogano? Iyo dogan. O dogano? Hingkhe bo khe? Bo hingkhe masong nogo. Hingkhe ni ama song nok khe boro? Masong nok khe mono. Oro? Gana gana se? Gana. Yang phaigila? O dogan da? Nwng khe o dogan tam khlai tong? Ang o dogan ni kahini dogan ba hani dol kok salai tong kita. Nini bihik hingkhe? Ani bihik hingkhe masong oro iko. Oro? Oro tongse twi se nini bihik khar thangma nwng saimarikya? He, bo mane yang bwswng twi nongkhorya, yang gate twi bodo nongkhorliya. Koite rok tam khna aphuru? Aphuru 7ta wng tongkha. Horni da? Horni 7ta. Horo da kha? Horo kha. Horni roibarni 7ta iko horo kharo sanjao. Acha, hingke oro bo tongphuru sap sap tongsa oro nogo? Oro tongphuru masong khe mama gani nogo mami song tongpho. Yang ni ama bomo tong? Ama song wngkha ama. Yang phaigila. Hingke adino bo jaga tongphuru sap sap tong tai? Sini nogo de. Iko ang simino mami song hinai tongo. Bo khe tam khai tong aphuru? Iko bo khai ma pho khai ayang gano thango nogo phaio wng tongo. Bo aphuru ri kwtal rok chumjak da? Ri khe chumjak no. Ri kwtal chumjak da? Salo chumma se kwtal ya. Acha, hingke bo nongkhorwi thangma nwng sai marwkliya? Ang bo sai maya. Bo bini logi kebo da tong? Bo songani kwrwi bo saichung aphuru. Bwsa le? Bwsa kai ko nokha thung nugwi to bwsajak. O jaga o? Horo? Sana o. Acha, mwnak nung kata 7ta hingke na? Hingke aboni pore hingka hingke? Ang pore khe kok jang dogano phaikhe ta mama hinwi, hingke aphuru rutuklai khe ta bono, biya hangka thangka hinwi. Bwsa bumano rutugwi se norok saimano kwmai thangka no? Okhorma saimaya gui ang tongkhor bo, ang twi iko u gate, ang thango ang tongkhor. Bingte? Iko gate. Juta baro mano. Yang phaila. Boro juta ma? Iko gate o, iko to phokjak. Phaila yang o. Bwsaka boro thwngwi tong? O jaga o? Sarigo thwng tongkha ta na? Boro hati se thwng bo oro o. Mwsai tini sulum sim bele, wngko sajang thangkha. Thwngwi tongkha, buma khe beng twi kharkha? Buma bo kwrwi. Yang twi hokna, juta oro mano. Bini juta da? Oro o, oro o. Kwnwi da? Wngko juta jak, wngko ta bokamani. Buma hai juta buku tongkha oro? Buku tongo. Kwtal da na kwcham? Na kogwi da torokha tamo? Muno kai tongmani. Iko oro mano, oro gito. Ang twi hokha hinai ba, thangla yang twi hokha phek naila, hinai naiba koro juta mano. O juta kwcham khe bo khibi kelang thang tana, omba wngko bolong kaman silei. Ekdom sitra. Bo kham kalang thang ta, no hai tong kwtal. Bongni. Nwng o bo yang twi nongkhor phuru khe, biyang twi habwi biyang twi nongkhor abo bo. Yang twi da habwi. Ang khe bisingo ta, ang bisingo. Boroni nongkhor kha, or da habwi tong bo? Borok nogo hap tongo. Nwng khe bo jaga o? Ang khe Gatnogo. Haliyango? Nwng khe Ganti nogo tam khlai tong? Mamung song nai tongo. Mamung song nai tongo, sanjak. Bo khe o jaga o hapjak ta? Bo khe oro hapjak. Yang phunukla? Oro? Nwng khe boro? He? Ang khe ori ko dogano thangra kha ta. Ang sai maliya ta. O yang ti nongkhor thamani nus nurliya ta nwng na? Biri na hanani thango. Thang dorop siko na? Thang dorop siko. Yang ti thang ko, yang ti khar ka sai lama tong. Tong wi ko yang go lama. Ala? I ko. Yang o bike cholnani lama da tong, bolong se bwlasa. Bike kwrwi. Bike khai bo yang sorgo thangwi uro tani pho bike. Buino yang ti thangwi biyang ti kharna lama tong. Yang ti okhri nogo manwi nahari bego dawi, oyang khacham tei kao. Ayang khacham tei, ayang tei khacham tongo. Ayang tei hacham tongo. Bike thangmano? Bike khe sorogo pho. Bui sabai ta, bike sorogo nuk bini hinwi. Mono ra horo ma hang guluk guluk suru tuklai khna le. Duklai khe, yang duklai khe, yang bokrong thangkha, yang thangkha. Duklai suka, nunglai suka. Kwrwi. Khorang khnaliya. Yang bwsai kap tongha ma ma hinwi. Ang kho serai beng thangkha. Bo serai khe bam tongni man beng thangkha bo. Ni to hota tulai khe tapor kai kwrwi khe tai. Yang tei khe se bini nok buko yang tei nono ho. O ma nadi. Yang tei kisa phung paikhe de. Huh. Juta khulogwi alang khan se khar kana le yang tei bo. Woo, nadi kun phano bolong bolong lama. Lama, lama khai komo tem thang wi lama tong. Yu lama ko ai na lama no hacham. Hacham kuchuk kuchuk bwlasa bono bo ri phri ke mar kham bwlasa. Ke chala khang ke sakam ba bai tala khang lama bo tun ka bwrwi ke ka ta cho. O ma. Adi, o phunuk hokadi yang tei. Yang tei khe khar thang khe. O, ang tei si bono ri phri ka mas marak ta ang tei kasu khe na. Bo nogo manwi, nogo manwi puilan si ready khlai tong na ta na. Nokni manwi tam tam tla kha bo khe. Nokni manwi ri je bini ri kanmung chumung joto tlang khe bag. Rang bwswk tlang? Rang hwnkhe 8000 tlang bo. Tei tam tam document rok tlang kha? Document rok bini Aadhaar rok, bini Aadhaar I card joto tlang kha bini. Puilan si plan chapjak ta bini obo khana na? Puilan no ate khe plan chapjak na hwnkhe sable ate rok plan chapjak hinwi sai mano sa. Ri pura bini tla tlang ma khe pura? Bini ri je bini kanmung chumung joto tlang kha bag thaini. Hwnkhe o bag thaini pura bwswk tor bai kha? Bag kotor kotor no abo je bini kanmung chumung rignai je tongmani joto. Bo saichung pada paina bag thaini? Bo saichung aphuru bo saichung paiya no borok kwrwi ni khe thalai khna, hwnkhe jon jon kaisa twi tlang tlang khna. Oro nini chwrai bumano rutuk khang khe hoi hoi wng lai khe norok ba oro sing khe ba ayang twi tam rutuk lai liya da? Ayang twi rutuk liya, ayang rok sal thang hinwi si. Hwnkhe ang khe iko mwnai songno bo gana no, ma songno gana no. Hwnkhe ang ayang abo mwnai songno berai tong, berai thangkha hinwi ang khe nuhun tong ta. Hwnkhe kwmai thangkha hinwi norok kwmai thangkha hinwi ang khari thangkha sai si maya ta na aphuru samno khari thangkha hinwi chwng asa phano sai si maya. Hwnkhe chwng oro kwrwngwi se chwng jotono mane rutukha, para rutuk baikha hwnkhe. Boro boro thangwi naikha? O, chini para no iko mama kaka song oro thangkha, hwnkhe kumui song, o kumui song oro thangkha. Kumui song oro berai tongwi. Tai? Hwnkhe tei kaka song oro thangkha, kabi song oro. Tai? Hwnkhe tei o yong song oro thangkha. Hwnkhe kwrwi. Hwnkhe aro kwrwi kha, aro kwrwi kha, hwnkhe kwchwk kwrwi kha, hwnkhe ba, i, mo biyang thangkha sa hinwi onek ringi rokno naikha sa pura ha, biyang thang. O, bono chwng mane hai tumsi nunglaio. Hwnkhe tumsi tumsi nang joto nuhun naikha. Hwnkhe khorang se, khorang yachakliya, khwnaliya. Hwnkhe biyang thana kwlaikha hinwi chwng uanalaikha ta, hwnkhe chwng jotono chwng rutuk laikha ta. Mar khe risk kharkha bwlasa bo sarigo borok tong kung hwnkhe. Risk ta, hwnkhe ai bo horni 7ta se hwnkhe amo roibarni horni 7ta. Hwnkhe aphuru o gate tei bono se nongkhorya. Hwnkhe jekunu kama hwnkhe bo ai gate se haya ni bwla. Yang twi de norok se tongo khe bai ongkhor sino ba na? Amo ta, mane bo ayang twi thangkha hwnkhe bo sai manai. Hwnkhe ang bo swngnai, tamo nok thalai jani da swngnai bono. Hwnkhe amo swngnani kirijak bo yang twi rok plan, bini plan yang khe khalang na ta. Amo hai wng thang na ta. Hwnkhe nogo thangwi ri chum rok jotono ang nogo thangnai ba nogo bo kwrwi. Hwnkhe nogo da khe cherai oro kwlangwi ba nogo da mamwi songjakna thangkha hinwi nogo phaiya thangnai khe. Hwnkhe nogo bo thangnai mani suitcase chabi kwmajak da, amoni swkang se chabi kwmajak. Hwnkhe chabi suitcase khulok malaiya. Hwnkhe suitcase a je oboni khe lok rimani amo sibai rang twlang hwnwi. Nwng tabuk bahai khe manna se borok do tei phailiya jat hinwi se onyo chwla bai khar thang khe borok do tei phainani sombhob liya. Bono tang khe mannai tabuk. Amono ang lukurokno Nwng police o bo case rw wngkha, police o bo saya nwng khe ba police o sakha se bini phone number rok phone track khlainai boro tong boro cha romnani. Hwnkhe nwng do thana bo thangya pho. Hwnkhe bahai khe mannai a borok rokno. Amono ang khai mane taiko. Tei sa media rokno ang sao. mane joto lukurokno ang mane khulumo, mane ang kobogo. Hingke jephuru phano mane chwla bai bwrwino nukha hingke aro romwi yakwi tondi. Nini phone number sai rwdi kisa. Ani phone number. Je borok no o number o mane call khai chwng bai contact khai hodi, chini contact number mo chwng rijak. Number sala ko nini. Hingke tabuk tahar ang number sabi rwno, khwnajak de, 9366201981. A number o chwng jephuru phano norok ani lukurok mane borok nukha hingke khao yakwi tonwi, romwi yakwi tonwi, chwngno contact khai hodi, o number se contact number chwng rikha. Hingke chwngno contact khai hodi, norok aro jaga, a jaga no rom tondi, hingke chwng phai twlang hai. Nini bwrwini para boro? Ani bwrwini para hingke Korbuk, bong para bumung hingke Montri Das para. Acha, nini bumung khe? Ani bumung khe Sukuranjan Debbarma. O para ni khe bumung? O para ni bumung hingke Jamileng. Area? Area hingke Twisa Mungkwrwi. Mane nono nwng bwrwi nakha ba nono chwng bai dai 500 kai di nono. Mane nwng sar, nwng mane sari ya ako ya hwnkhe lajijak khai ba chwng nono chwng o bwrwi chwng sawi ya kai di sabono hamjak chwng sai ridi ba khe. O bwrwi rok nwng tabuk nai rwmani hwnkha khe bono na nala sino ba bole onyo bwrwi se twi kharsa hwnkhe ba. Mane abo hwnkhe to mane chwng tei onyo rok ma thangnai mane tabuk to bo Arun Kumar no to tai tabuk to bwrwi ni bo bachai twlang thangkha khar thangkha mane mo boro ta langkha bwrwi ni haklaka to. Ta mane no bo chwng boro bo hamjak tongma boro tai no bwrwi tai langkha bwsa saiglak bwsa saina haglak mane mo bwrwi mo chwla agi no bo bwrwi twi kharjak omo somo hwnwi o chwla ni bwrwi no mane boro naharwi tongla tabuk bo. Bini bahai khe nai rwnai. Hingke abo hingke chwng mane ma bono kaisa ma koinai ta o bai mane excuse phano khainai ta. Nini nok khe boro? Iko tola no. Norok jotono para kaisa mang si tena. Iko. Kaisa mang si tena. Ani ayung saket. Ma. Pura nok kaisa mang si o guru bona. Nok kaisa. Kebo kwrwi na? Oro kebo kwrwi. Ang khe joto nok oro. Hambai. Ano joto no yong, ano, omo joto no ayung. Ani se oro masam kwrwi oro. Hambai, hambai kha. Nini bumung khe sir sidi? Robindra. Kunu mo uanama singsa, kirima singsa hai system hai wng tongkha bwle siklani jibono bo sikla bai sikla hwnkhe ba sana bo nangla kam ta mwtwi rok. Mo le jat bihik gwnang, bwsa gwnang, bihik bwsai gwnang no se bwsa bo ma tongo, bini bachwi no se nahai si wng hwnkhe ba buma bai baksa soma. Bo bachwi okra hwnkhe buma bai baksa sak somano ble. Amoni se twlang thango hwnkhe ba omo lachima singcha ya de ba. Hwnkhe khajang tak tei bwsong o bwrwi bai o chwla no nukha hwnkhe kisa norok sahorjadi, omo belai khe ruk sitra. Khwnamani chwng sapta se kai kho tak tei kaisa khwna phiyokha. Tini khwnamani tei buhurjan khwnao no. Tu khwna diboro da khwnao no, sarigo da khwnao no, sai se maya. Obosok tabuk awa hawa sitrai tongkha. Hwnkhe janija bwrwino, janija logini borokno kisa khel khaidi. Kisa sa bui sakha hwnkhe khunju kaidi. Somoi narwk mankha hwnkhe, phwrwngwi mankha hwnkhe, omo hairok dera glak. Khe tini bagwi chwng jotono hambai.